Ma'am. Asa ka, ma'am? Ato ko kuan, sir, SM. SM ka? Motor na, ma'am. Paano, masahiro mo ko. Libre na sakay. Yes, sir. Oh, libre na sakay. O, dali. Ma'am, no? SM. SMC side, sir. Libre sakay. Wala ba, latest panahon mo eh. Init mo lang, sir. Nako, naman na ba ito? Ano, bye, sir, sir. Ato lang closer. Ito, kadiharang nga, no star na. No star. No may star. Tinood yun ang no star. Oh, nasa di ka, ma'am? Taga siguro man sa ta, sir. Teka ka, ma'am? Okay, hanggang lang po. Pare lang dari, sir. Okay. Dali lang, isin naman yun eh. Oh. Pare lang yan. Lamat kayo, sir. Oh, lamot. Ang ulitin mo. Oh, pre, ang sakay. Yan na ganit ko. Pre, sakay. Pero wala mo kumingon nga. Ang pagnaog. Ay, pre, Piti ba? May pagwa na lang. Ambil na helmet ba? Ambil na helmet ba? Uy, klaro ni mo eh. Libre sakay, bro. Dili, libre naog. Uy, klaro. Ano lang eh. Ano lang. Ambil na helmet.